Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne kei fai hotau tauhi, ʻo tau aʻusia mai e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea tapu mo ʻEne ʻAfio, Tama Tuʻi ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala, houʻeiki nōpele ʻo e fonua, pea fakatapu heni ki he kau minisitā, fakatapu ki he kau fakafofonga Fale Alea, kau ngāue fakatipilōmētika ʻi Tonga ni. Fakatapu ki he haʻa taki lotu, kau pule ngāue, mo e kau ngāue ʻa e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga, sosaieti sivile, ngaahi kautaha ʻikai fakapuleʻanga, mo e ngaahi sekitoa tāutaha. Pea fakatapu makehe heni ki he kakai ʻo e fonua, mei he ongo Niua ki Vavaʻu Lahi, Haʻapai Veu, ʻEua, pea mo Tonga ʻEiki. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae fakahoko ʻa e fakamālō tuʻa ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene fakaola ʻetau ngaahi palani. Hangē ko ia ʻoku hā ʻi he Palōveape 19 veesi 21: ʻOku lahi e ngaahi fakakaukau ʻi he loto ʻo e tangata, ka ko e faleʻi ʻa Sihova, ko ia ia ʻe tuʻu. ʻOku ou fakafetaʻi ai, kāinga Tonga, ʻo tau ikuna ʻa e fakataha lahi hono 53 ʻa e kau taki ʻo e Pasifiki, pe ko e Fōlomu. Pea ʻoku ou toʻo heni ha faingamālie ke fai ha fakamālō. He ko e koloa pē ia ʻa Tonga, ko e fakamālō. Pea ʻoku ʻi ai e houngaʻia lahi ai ʻa e motuʻa ni. Fakafetaʻi foki ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi makehe ai, koeʻuhi ko e fakalāngilangi mei Fale Lahi ʻo meʻa mai e Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala ʻo huufi ʻa e fakataha lahi ʻa e kau taki ʻo e Pasifiki hono 53. Pea mo ʻene afeitaulalo, kae toe meʻa mai ki he ngaahi polokalama kehekehe ʻo aʻu pē ki he tāpuni ʻa e fakataha. Pea ʻoku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e laumālie lelei ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala, ke meʻa mai ki he ngaahi polokalama pea mo e tama. Pea ko e tuku taimi ke meʻa atu mo e ngaahi hoa ʻo e kau taki ʻo e Pasifiki, ʻo fakahā ue ki he ngaahi ʻēlia ne uesia he mapuna ʻa e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai. Pea nau meʻa ai ki Houma, ʻo meʻa atu ai ki Haʻasini pea mo ʻOholei foki. Fakafetaʻi Taʻahine. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e tamasiʻi ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, ʻene meʻa ki he ngaahi polokalama ʻa e toʻutupu mo e kahaʻu ʻo Tonga, ʻo kau ai ʻa e polokalama mahuʻinga ne tataki ʻe he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, tuku kehe ia mei heʻene taki lelei ʻa e kau ifi, ʻa e semipioni ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOku ou fakafetaʻi kia Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho ʻi heʻene meʻa ʻi he ngaahi polokalama pea mo ʻene laumālie lelei, ke meʻa ʻi he vitiō huufi pea mo e tāpuni fakataha mo e Fale ʻAlo. Fakafetaʻi maʻu koloa. Naʻe lava lelei foki ʻa e fakataha koeʻuhi ko e palani lelei mo e fuʻu teuteu lahi naʻe fakahoko ʻe he fonua, ʻo tataki ʻe he Kapineti, Tokoni Palēmia mo e houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā foki e ngaahi potungāue mo e ngaahi kupu felāveʻi, pea mo e Kōmiti Ngāue ʻa e Kapineti pe ko e JCC, ʻa ia naʻe taki ai e Sekelitali Pule mo e Sekelitali ki he Kapineti, mo e kau CEO ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, mo e ngaahi kōmiti iiki ʻe 21 naʻe fakafatongiaʻi ʻaki e ngāue mahuʻinga, ʻo kau ai hano siofi kakato e ngaahi talitali mei malaʻe vakapuna ʻo aʻu ki heʻenau foki. ʻE founga totonu e fakafeʻao mo e fakataukei ʻo e ngaahi meʻalele ki he ngaahi fefonongaʻaki, mo fakaleleiʻi e ngaahi fale nofoʻanga, fakatahaʻanga, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, Tonga Power Limited, kae ʻumaʻā foki ʻa e Tonga Water Board ʻi heʻenau poupou mai. Mālō hono teuteu ʻa e meʻatokoni, ngaahi ʻaʻahi mo e ngaahi fakamatala lelei ʻo Tonga, ngaahi ʻasenita mo e polokalama ʻo aʻu pē ki he ngaahi meʻaʻofa mei Tonga ni. Fakamālō atu ki he houʻeiki e fonua, tautautefito ʻa kimoutolu naʻa mou tataki fakataha mo homou kāinga ʻa e ngaahi polokalama. Kimuʻa e tūʻuta ʻa e kau folau, naʻe ngāue e ngaahi kupu kehekehe ke tali hotau fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ko eni mei he Pasifiki, kae ʻumaʻā mei māmani lahi foki, pea kamata ʻaki hano fakamāʻopoʻopo ʻo e lēsisita. ʻOku ʻoatu e fakamālō ki he kōmiti naʻa nau ngāue ki malaʻe vakapuna ki hono fakapapauʻi ʻoku malu pea lava lelei e ngaahi vakapuna ʻo tūʻuta lelei mai. Ko e fakafolau mai ʻa e kau taki, pea nau meʻa atu lelei ki honau ngaahi takitaha fonua. Mālō ki he kau security, kau tauhi ʻapi, kae ʻumaʻā foki e kau talitali he VVIP pea mo e VIP. ʻIkai ke ngalo he kau folau e ngaahi ifi mei he ngaahi ʻapiako ne talitali atu kinautolu. Fakamālō eni ki he ʻEitīesa pea mo e kau ngāue naʻa nau muimui ʻa e ngaahi uta ʻo maau pea ʻikai ke hohaʻa ki ai ʻa e kau folau. Ki he kau ngāue ʻimikuleisini, fakamālō atu, mālō hono tokangaʻi ʻo e tafaʻaki mahuʻinga ʻo maau ai ʻa e hū mai ʻa e fuʻu kakai tokolahi ni. Ki he Kasitomu mo e Revenue, naʻa nau tokoni mei malaʻe vakapuna ʻo aʻu pē ki he foki ʻa e kau fakataha mo ʻenau ngaahi uta mo ʻenau fakatau ʻi Tonga ni. Fakamālō eni ki he Potungāue Moʻui, ʻo kau ai e kau toketā mo e kau ngāue naʻa nau ʻi he malaʻe vakapuna, pea mo e ngaahi timi kehekehe naʻa nau mateuteu ʻi he ngaahi feituʻu fakataha. Telia ha fiemaʻu, tuku kehe foki ʻa kinautolu naʻa nau talifaki mai pē mei falemahaki. Tānaki atu muʻa e fakamālō ʻa e ngaahi timi naʻa nau lava atu ʻo fana mo fakapapauʻi ʻoku malu pea taau ʻa e ngaahi nofoʻanga mo e ngaahi feituʻu fakatahaʻanga. ʻOku ʻikai foki ke puli he motuʻa ni ʻa e ngāue lahi hono palani ʻo e fefonongaʻaki. Pea ʻoku ou fakamālō heni ki he Komisiona Polisi mo e Tonga Police he ngāue lelei naʻa nau tataki, tuku kehe pē foki mei heʻenau ngāue tuʻumaʻu. Ki he kau ʻōfisa ʻe 350 tupu naʻa nau ngāue ki he fakataha ni, fakamālō lahi atu ai ki ai. Fakamālō heni foki ki he tāmate afi mo e ngaahi meʻa fakafokifā, hono vakaiʻi mo fakapapauʻi ʻoku fakanaunau ʻa e ngaahi fakatahaʻanga mo e nofoʻanga telia ha mokofia. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi naʻa ne ʻi vaka pē pea faingamālie pē ʻetau fakataha ni. Ki he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, mālō e poupou ʻo e fakahoko fatongia lelei. Fakamālō lahi heni ki he kau ngāue naʻa nau tokangaʻi e fefonongaʻaki pea mo e kau fakaʻuli kotoa. Ki he Potungāue ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi, hono ngaohi e ngaahi hala, ʻoku ʻi ai e fakamālōʻia tautefito ʻi Tongatapu ni mo Vavaʻu. Tuku kehe foki ʻa e langa ʻo e ngaahi Government Forum Houses, ngaahi fale makehe, pea mo e fakalelei lahi naʻe tataki, ko e ʻuhinga pē ke fakaleleiʻi e ngaahi nofoʻanga ki he teu ko eni hotau kāinga naʻe folau mai. Fakamālō eni ki he fānau ako tufunga mei he ʻapiako Fokololo ʻa e Hau, pea mo e ngaahi kautaha tāutaha naʻe maʻu ʻenau ngaahi ngāue, ko e tufunga, pe ko e vali, pe plumbing, ko e ngaahi ngāue fakaʻuhila, pe ko e fakaʻilongaʻi e laine he hala, ʻoku mahino mai e mahuʻinga ʻa e ngāue taha kotoa pē ki he ola fakalūkufua. ʻOku ʻi ai e fakamālō heni ki he pule fakavahe, kau mai kau ʻōfisa kolo. Mālō e taki lelei mo hono uki e kakai ke tau ngāue fakataha. Ka ʻoku mālō hoʻomou fakamahino ʻa e māfana ʻa e Tonga ʻo toe fola koloa ai, pea kanoni ʻakiʻaki ʻa e malimali, taʻataʻalo mo e fiefia. Pea ʻoku ou fakamālō lahi heni ki he Potungāue Takimamata mo e ngaahi kolo ʻi hono tauhi ʻa Tonga ke fakaʻofoʻofa. Pea naʻe hoko ai e ngaahi ʻaʻahi matamatalelei, ko e meʻa pē ia naʻe fakatokangaʻi he kau folau. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo foki hono tokonia ʻo e tafaʻaki takimamata ke lelei ange e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai ke feʻunga ke nofo ai ʻetau kau folau. Fakamālō heni ki he ngaahi hōtele, ngaahi ʻapi, mo e ngaahi feituʻu naʻe nofo ai ʻetau kau folau. Fakamālō atu ki he kau ngāue talitali kakai, kau tauhi fale, kau ʻi falekai, mo e taha kotoa pē he ngāue ni. Ka kimoutolu naʻa mou ʻā poʻuli mo e ngaahi ngāue ke teuteuʻi ʻa e ngaahi feituʻu fakataha mo e ngaahi tēpile ʻilo. ʻOku ʻi ai e fakamālō ki he ngaahi kautaha keita, kae ʻumaʻā foki e kau tolu naʻa nau fai e ngāue ni. Fakamālō lahi atu ki he kau faiako mo e fānau ako ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. ʻOku mou tokoni heni kae ʻumaʻā foki e ngaahi tokoni ʻi he ngaahi langa. Naʻe foki atu foki e kau fakataha mo ʻenau talanoa melie pē ki he lahi mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ngaahi houa ʻilo. Fakamālō heni ki he kau liaison officers naʻa nau fakafeʻao mo fakataukei. Ne mei faingataʻa ange ʻetau ngāue ʻo kapau naʻe ʻikai ke mou fai lelei ʻetau fakahoko fatongia ko eni ki heʻetau kau folau. Fakamālō makehe heni ki he polokalama ʻa e ngaahi hoa ʻa e kau taki ʻi Tonga ni pea mo Vavaʻu. Naʻe fuʻu fiefia ʻaupito ʻa e ngaahi hoa he ngaahi polokalama ne mou fokotuʻutuʻu. Ko e taha ʻo e talanoa fakamāfana ʻo e kau fakataha, ko e fakamālō ki he fānau ʻi heʻenau kau mai. Fakamālō atu ki he Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, pea pehē foki e ngaahi ako ʻa e ngaahi siasi ʻi he 11 ʻo lava lelei ai e fakataha. Pea ki he kau talēkita ako, kau pule ako, mātuʻa tauhi fānau mo e fānau ako. Fakamālō atu he lava hotau fatongia hiva, ifi pea mo e teuteuʻi ʻa Tongatapu mo Vavaʻu ki he ngaahi polokalama ʻo e fakataha, mo e ngaahi ʻaʻahi ʻa e kau taki mo e kau folau ki he ngaahi akoʻanga ʻo aʻu pē ki Vavaʻu Lahi. Fakamālō atu he tapa mai ʻetau ikuna e ngaahi fatongia ko hoʻomou poupou mo e tokoni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō ai ki he kau faihiva, kau punake, ki he kau ifi ʻa e Polisi Tonga, mo e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio kae ʻumaʻā foki e kau finemui naʻa nau tauʻolunga mo fakaʻaliʻali ʻetau faiva, hono talitali e kau taki. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo heni ʻa e fānau ako naʻa nau foaki e ngaahi poukei mo talaʻi ʻakau ki heʻetau kau folau. Fakamālō ʻi heni ʻa e māʻuluʻulu fakaholomamata ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻa e Kailao ʻa ʻAtele, ki he hiva fakatahataha ʻa e ngaahi ako ki he fānau ne laine he hala ʻi Tongatapu, ʻumaʻā foki ʻa Vavaʻu Lahi. Pea fakamālō heni ki he fānau ne tokoni lolotonga ʻa e fakataha. Pea mahino pē māfana makehe ia ʻa e lolo, he naʻa nau toe tū pakapakanava ʻa Longomapu Tefisi, Tuʻanuku, Taoa pea mo Vaimalo. Fakamālō atu he maʻu e fānau e talangofua mo taliangi, ko e tā sipinga lelei ia ki he toenga Pasifiki. Ne taʻimālie ke kamata ʻaki e maʻimoa fakaʻaliʻali ngoue ʻi he Tokonaki. Neongo ʻoku tau fekuki mo e ngaahi pole kehekehe feliuaki ʻea, ka ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻa e feinga mo e ngāue. Mālō hoʻomou ngāue ʻi hotau fonua. Fakamālō heni ki he kau taki lotu ʻo e ngaahi siasi ʻi hoʻomou lotua ʻa e ngāue. Naʻe tonu pē ʻetau kamata ʻaki ʻetau maʻuʻanga kelesi fakataha ʻi he falelotu Senituli ʻo e Lotu. Naʻe fakalotolahi ʻa e maangamālie ʻa e Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiolo. Fakaʻofoʻofa e hiva ʻa e Maʻaopa mo Kolomotuʻa kae ʻumaʻā foki ʻa e kau polisi. ʻIkai ke ngalo ha taha ʻa e Haleluia hono hivaʻi he falelotu Senituli. Pea fakaʻosi ʻaki foki ʻa e ngaahi hiva he pō hiva, ko e leʻo hotau kakai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau. Naʻa ku ongoʻi ai ʻa e laukau mo e māfana makehe, koeʻuhi pē ko hoʻomou ngāue. Hoʻomou ngaahi kalusefai fakafoʻituitui, pea mo homou taimi foki. ʻIkai ha toe veiveiua ia hoʻomou ʻofa hotau kiʻi fonua ni. Pea hili e huufi he Mōnite, naʻe hoko ai foki e Tūsite ki he Trade Fair, pea mo e manumanumelieʻia e kau taki ʻetau ngāue fakameʻa. Fakamālō heni ki he Sea Fale Alea, Lotu Fakafanua, koeʻuhi ko e fepoupouaki lelei mo e puleʻanga, ngaahi polokalama maʻa e toʻutupu naʻa ne tataki. Fakamālō atu ki he kau mēmipa e fale naʻa mou tuʻu mai ko e poupou mei homou ngaahi vāhenga. Mālō heni ki he kau faiongoongo mei Tonga ni mo tuʻapuleʻanga. Pea pehē foki ki he timi ʻa e PMO, ʻa e ʻŌfisi Palēmia, hono talitali e kau faiongoongo tokolahi mei muli. ʻOku mahino pea mahuʻinga ʻaupito homou fatongia ʻi hono fakahoko atu ʻa e ngaahi ongoongo mei he fakataha. Ko e konga mahuʻinga e fakataha ʻa e fehokotaki ʻa e ʻinitaneti. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō heni ki he vaʻa ʻa e Digital Transformation ʻa e ʻŌfisi Palēmia, pea mo e tafaʻaki fetuʻutaki ʻa e MEIDECC. Pehē foki ki he ngaahi kupu fetuʻutaki hangē ko e TCC pea mo e TCL. ʻOku ʻi ai e fakamālō ai ki he kau ngāue ʻa e vaʻa fakasekelitali ʻa e Folomu naʻe taki he poupou kotoa. ʻOku ʻi ai e fakamālō heni ki he ngaahi hoa ngāue naʻa mou tokoni mai ki he teuteu ʻo e fakataha pea mo e lolotonga e fakataha. Fakamālō heni ko hotau kakai ʻoku nau fakatafe mai ʻa e ngaahi monū mei he ngaahi fonua muli, kautaha fakavahaʻapuleʻanga, hoa ngāue, pangikē, kautaha ʻoku ʻikai fakatuʻapuleʻanga, pea mo e sekitoa tāutaha foki. Ko e hoko ʻa Tonga ko e sea he fakataha lahi ko eni, ko e fatongia mafatukituki ke tau taki leva he ngāue ʻa e kotoa e ngaahi fonua mēmipa ʻo e Pasifiki. Pea ʻoku ou ʻilo pau, he ʻikai ke malava lelei, ka naʻe ʻikai ke mou lotua mo tuʻu mai ko e ʻofa ʻi Tonga mo hotau kahaʻu. ʻOku tau toʻo fohe e lakanga e sea he Folomu ki he taʻu ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi, ka ko Tonga Moʻunga ki he Loto naʻe hā lolotonga e fakataha. ʻE ʻi ai pē ʻa e taimi te u toe fakatangi atu ai ki hoʻomou tokoni hangē ko ia naʻa ku fakafalala ki ai ʻi he Folomu, pea ʻoku ou tui kuo tau sio ki he lelei ʻo e ngāue fakataha. Fakamālō atu ki he kau sikalaipe, kau taukei fakatekinikale, mo e kau mataotao kotoa he fonua naʻa nau tokoni he ngaahi fakataha ʻo aʻu pē ki he folau ki Vavaʻu. Fakamālō heni ki he Kōvana Vavaʻu, pehē foki ki he hōtele Puatau Kanave mo e Wolfram Waterfront Resort. ʻOku mahino pē ʻa e fekau tahataha ia ʻa e fatafata māfana. Lava lelei e fakataha, pea toe meʻa atu foki e kau taki kuo talitali mai kinautolu He fanga tofuʻa ʻi tuʻa pē he puha talefusi. Kuo ʻikai ke mapukepuke e fiefia ʻo hifo atu ai e taha ʻo e kau palēmia ia ʻo kakau mo e tofuʻa, mo ʻene tā mai kuo tohi ia ʻi he tohi ʻo e manatu. Kuo tau tali e Sekelitali Seniale ʻa e UN, pehē foki ki he Sekelitali Seniale ʻa e Kominiueli, ka ko e Sekelitali Seniale ʻo e Folomu. Kuo meʻa mai e kau taki e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, meʻa mai e kau taki e ngaahi fonua ʻoku ngali te tau fengāueʻaki. Ko e ngaahi pisinisi mo e sosaieti sivile tokolahi, ko e toki folau mai eni ki he foʻi piliote. Naʻa nau maʻu e lata moʻoni hotau kiʻi fonua ni. Mālō e Tuʻi Kahoa, fakamālō atu ki he nima meʻa lelei hono ngaohi e ngaahi meʻaʻofa ko e suvenia ki he kau fakataha ke nau manatua ai ʻa e foʻi piliote. Mālō e tafi, mālō e teuteu hotau ngaahi ʻapi, ʻa e fakahoko e ngaahi polokalama pea mou foki ʻo mohe mo mālōlō, ʻo tuʻu hake he ʻaho hoko kuo maʻa mo masani ʻa Nukuʻalofa mo e ngaahi kolo koeʻuhi pē ko kimoutolu ʻoku mou tafi, pea mou fakamātoatoʻi hoʻomou takitaha fatongia. Mālō e tali lelei e ngaahi fehuʻi ʻenau tala mai ʻenau ʻeva fiemālie ʻi loto kolo pea taimi ʻoku nau hē ai, nau ʻeke ki he kau fakaʻuli tekisī mo e kau fakamāketi ʻa e fie tokoni mo e lelei ʻa e lea fakapilitānia hotau kāinga. Ko Tonga ia, ko hotau laukauʻanga. Fakamālō atu ki he ngaahi pangikē, ngaahi pisinisi mo e ngaahi falekai hono tokangaʻi lelei e sola ke lata. Heʻikai lava ke fakalaua ʻa e taha kotoa pē. Ka ʻoku ou loto ke fakamālō atu heni ki he taha kotoa, kātaki ha tōnounou, ka ko e fakataha ko eni naʻa ne fakahā e mālohinga ʻo e tuʻu fakataha. Lākai ha Pasifiki tuʻuloa, langa ki he tuʻutai. ʻA e tau mamahiʻi ʻa Tonga, pea tuku ki he tafaʻaki ʻa e ngaahi ʻā vahevahe ka tau tuʻu ko e Tonga kitautolu. ʻI he vaka fakamāmani lahi, ko e talanoa fungani ʻoku felāveʻi ia mo Tonga. ʻOku ʻikai ko Sione pe Pita pe Mele pe Tina, ka ko e talanoa ʻa hotau fonua ʻofaʻanga ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ke tau lau kafo, ka tau lau lava. ʻOku ʻikai ha lea feʻunga, ka ko e talamonū atu pē ʻi he ngaahi fatongia kotoa. Hanga ʻe he Folomu ʻo fakamanatu mai ʻa e mahuʻinga ʻo e taha kotoa mo e ngāue kotoa, he ʻoku tānaki ia ki he lelei fakalūkufua. Hā pē ʻete ngāue te te fai, pea fai ʻaki hoto lelei taha, he ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa ia. Kāinga Tonga, ʻofa pē ke fai tāpuekina kitautolu hono kotoa.